Dawtmi Khrihfabu hna, tuzan lei zong online in thawngṭha bia i hrawmṭi khawh ding in Pathian nih caanṭha a kan pek caah caanṭha a kan petu Pathian min ka thangṭhat. Hi bantukin mah le inn cio tein online in thawngṭha a rak hrawmtu Khrihfabu zumtu u le nau vialte nan dihlak cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Bawipa Pathian min in nan dihlak nan kut kan tlaih hna, nan dihlak cungah Pathian thluachuah vanluhnak um ko seh. Lawmhnak bia kan vun chim ta lai, thla kan cam lai. Dawtu kan Pathian kannih vialte kan Pa, nangmah cu Immanuel Pathian kan sinah a um zungzaltu na si i atu lio cumhpi tlangrai ṭhalo zawtfah damlonak ruangah nangmah biakinn thianghlim chungah hmunkhat in i hmutong i pumkhawm in nangmah thangṭhat ṭi khawh loin kan umnak thla hnih thum chung kan umnak cio ah na kan zohkhenh. Bawipa lam na kan hruai i damnak lawmhnak he tuzan lei caan tiang zongah caan ṭha na kan pek rih caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Kan inn cio tein Bawipa na bia te kan i hrawm i thla kan i cam tonh i Bawipa thluachuah kan i halpiakmi vialte hna zong a lak a si lai lo, thlua na kan chuah hrimhrim tiah kan zumh caah kan i lawm i tuzan caan zongah hin hi online in nangmah thawngṭha bia kan i hrawmmi zong a chimtu na salpa siseh, a ngaitu a theitu vialte caah ṭhawnnak, lawmhnak, damnak, hnangamnak phurhthlunhtu a si i Bawipa nangmah he kan i naih deuhnak le nangmah sinah thazaang kan laknak le nangmah sin a rami thluachuah vanluhnak kan dawnnak a can khawhnak lai Bawipa kan Pathian kan caan a hramthawk in a dongh tiang nangmah nih lam kan hruai law kan umpi law thlua kan chuah ko tiin kan caan kan nunnak vialte na kut ah chan in kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuzan lei caan ah kan dihlak tein i ruahṭi tuah usih tiah ka vun i thimmi Cathiang cu Psalm number 63 chung hi a si. Hi Psalm number 63 hi David nih a phuahmi a si. David cu a fapa Absalom nih a thli tein a leirawi i a pa ṭhutdan kha chuh a timh i cuticun a thli tein Israel mi kha a lemsawi hna i a caan a cu cang tiah a ruah tikah a pa sinah cun Hebron lei ah ka kalter law ka ngakchiat lio i Jerusalem na ka phakter ṭhan a si ahcun Bawipa nangmah sinah raithawinak ka tuah lai tiah bia ka rak i kammi kha va tuah ta ning tiah a pa sinah khonh a hal tikah a pa nih daihnak he va kal ko tiah a ti i cuticun Absalom nih cun a mi 200 kha aa hruai hna i Hebron ah an kal. Cuticun Hebron an phak tikah khan Absalom nih khan lamkaltu kha a thli tein a thlah hna i muko thawng nan theih tikah Absalom cu Hebron ah siangpahrang a si cang tiah nan au lai tiin a mi pawl kha Israel mi pawl kha a thli tein a chimh hna. Cu lawng si loin a pa nih aa bochan taktakmi ruahnak petu advisor ṭha taktak ah a rak relmi Shiloh khuami Ahithophel timi pa Ahithophel timi pa kha Shiloh khua ah cun a va kawhter hna i amah lei a ṭanter i cuticun a thli tein an pahnih in a pa leirawinak le a ṭhutden chuhnak kong kha an tawlrel. Cuticun an hong ṭhawng deuhdeuh, an hong ṭhawng deuhdeuh tikah khan a caan a cut tikah cun Jerusalem ah kan kal lai i Jerusalem khuapi kha kan ting lai i ka pa ṭhutdan kha kan chuh lai tiin Absalom nih Absalom nih hin timhlamhnak a rak ngei. Kha kong kha David a dawtu nih an theih tikah a thli tein David sinah cun an va kal i Israel mi tampi cu na fapa Absalom lei ah an lung a tlu cang tiah an va chimh tikah David nih cu thawng a theih tikah cun a lung a kuai ngaingai, a ngaihchia ngaingai i a mi pawl kha a auh hna i Khah ka mi hna i tim u law zaam u sih, zeicahtiah hi ka fapa nih hin ka ṭhutdan chuh a ka timh cang i an rat i an kan phak a si si ahcun thisen tampi a luan lai le vainam zong kha an hman lai i thisen tampi a luan lai caah hin kan hrial a hau. Cucaah i tim zazok u law kan kal lai tiah a ti hna tikah a mi pawl nih cun Bawipa nangmah nawl si ko an ti i cuticun an pok i an kal ti kha kan theih. I cuticun David cu a ngaihchia tuk i a lu aa khuh i kedan hmanh danh loin a ke tein Olive tlang lei ah khan cho an kai thluahmah i a mi hna he cun a mitthli ai thlak i a ṭah bu tein Olive tlang lei kha an kai i a mi hna zong nih cun an celh lo i an mitthli he an ṭah bu tein Absalom ral kut chungin an himnak dingah cun an zaam hna. Cuticun Olive tlang an phak tikah David nih raithawinak a tuah i cuticun tlang tangah an ṭum i Judah Thessalon timi nichuah chaklei ah a ummi hmun ah khan caan tlawmpal an caam. Cuka i an caam chungah cun David nih hin Psalm number 63 hi a ṭialmi a si tiah Baibal thiammi hna nih an ti. I cu Psalm number 63 a ṭialmi cu hitihin a si. Maw Pathian, nangmah cu ka Pathian na si, nangmah cu kan ngai. Ka nunnak nih hin an hlam i ka thlarau nih tihal in an hal. Vawlei ro nih ti a duh bantuk khin an duh. Hmunthiang ah nangmah cu in hmu ning law zeitluk in dah na letngan le na sunparnak na sunpar kha in hngal ko ning. A fekmi na dawtnak cu nunnak nakin a ṭha deuh. Cucaah cun nangmah cu kan thangṭhat lai. Ka nun chung paohpaoh cu kan lawmh lai. Nangmah lei ah ka kut ka hler lai i thla ka cam lai. Ka nunnak cu rawl danghnak bantukin aa dang lai i ka khim lai. Cun nangmah thangṭhat lawmhnak hla kha ka sa lai. Ihkhun cung i ki ih tikah nangmah cu kan thei. Zan khuadei nangmah kha kan ruat. Zeicahtiah nangmah cu a ka bawm zungzaltu na si. Na thla tangah lawmhnak in hla ka sa. Nangmah kha kan tlaihchan i na kut nih him tein a ka umter. Keimah thah a ka zalmi kha mithi khua ah an kal lai. Raltuknak hmun ah khan an thi lai i an ruak cu cenghngia nih an ei hna lai. Pathian thawngin siangpahrang cu aa lawm lai. Pathian min in biakamnak a tuahmi vialte hna cu an i lawm lai. Sihmanhsehlaw milihchim hna cu an kaa phih a si lai, tiah a ṭialmi cu a si. Dawtmi u le nau hna, hi David nih hi hla a ṭial lio hi kan theih bantukin a fapa chungchuak bak nih a rawi i ṭhutdanh chuh a timh i tapung a tho i a doh lio fale nih pale vun doh ngaingai ṭhutnak ṭhutdanh chuh vun timh a fahnak a lungkuai lio le cun a zumh bikmi A advisor Ahithophel nih a leirawi ve i cuticun a ṭhutdan chuh an timh lio, a lungfah a lungkuai lio le cun a mi hna he thetse ram ah ralzam dirhmun in an dir i lungdongh beidong chimpit vansang an um lio caan te ah hin a rak phuahmi hla kha a si. I hi hla hi John Chrysostom timi pa nih hin a rak chim ning ahcun hi hla hi hlanlio Khrihfa hmasa hna chan i hruaitu pawl nih hin zarhpini an i pumh tikah sak hmasa bik dingmi hla a si i zeitik hmanh ah hrelh lo tein nan sak lai tiah an thiantermi hla a si, an thimmi hla a si tiah a ti. I zarhpini an i pumh tik paoh ah hin hi hla hi an sak hmasa bikmi a si tawn tiah a ti. Cucaah cun zinglei hla hlathiang The Morning Hymn tiin a min hi an rak sakmi si tiah a ti. Zeicahtiah cun hi hla hi Salm hla cauk vialte i a maru, a thlarau, Salm cauk i a duhnak vialte a funtu a surlu a si tiah a ti. Le hi David phuahmi hla nih hin zeidah a kan cawnpiak tiah cun Pathian naih nun kha a kan cawnpiak. Drawing near to God. Pathian lei naih deuh nun, Pathian ah i bek nun kha a kan cawnpiak ti si. Cu Pathian lei i bek nun, Pathian lei naih nun tiah timi a sullam cu Pathian he caan hmanṭi, Pathian thangṭhat, Pathian hmaizahnak pek le cun thlacamnak he amah he bia i ruah i hawikomhnak ngeih in kan nunnak chungah amru ah Pathian kha i sawm zungzal, i roih zungzal nun ngeih kha Pathian naih nun cu a si an ti. Le cu Pathian naih nun nih cun zeidah a chuahpi kan ti si siah cun Pathian he naih tein hawikomhnak ngeih le Pathian he a fekmi pehtlaihnak ngeih kha si an ti. To have an intimate personal relationship with God. Pathian he fek tein i pehtlaihnak nun ngeih kha a si ti si. Cu ruangah cun David zong hi a lungrawh tuk lio le har in caan tuk a si ko nain Pathian kha philh thlau lo tein Pathian kha a auh i maw Pathian nangmah cu ka Pathian na si nangmah cu kan ngai ka nunnak nih an hlam ka thlarau nih tihal in an hal tiah a rak ti khawhnak kha a si. Dawtmi nulepa u le nau hna, nihin hi Pathian ṭhatnak a tep cangmi hna, Pathian a hngal cangmi hna, Pathian dawtnak chungah a ṭhu dir cangmi hna, Pathian velngeihnak chungah a ṭhu dir cangmi hna, Pathian fanu fapa zultu ṭha hna nih cun zei bantuk dirhmun i an dir lio zongah hin Pathian kha an hlam i Pathian kha an ngaih i Pathian kha an kawl ti hi hi nih a langhtermi a si. A pahnihnak ah cu Pathian naih nun nih a chuahpimi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian kha duh deuhdeuh, dawt deuhdeuh nun kha a chuahpi ti si. Hi bantuk nun a ngeimi hna hi an rak um ko. Khrihfa hlabu 303 kan sak tawnmi ahcun nangmah naih deuh ka duh. Ka pa, nangmah naih chin ka duh, ka duh ngaingai tiin hlaphuahtu nih hin hla rak phuah a si. I Khrihfa hlabu 344 kan sak tawnmi zongah khan hmasa kan dawtnak in atu kan dawt deuh, hmasa kan dawtnak in atu kan dawt deuh ti hi hla an rak phuahmi si. Cu lawng si loin kum a liam i a thlum chin Jesuh dawtnak sung cu ti bantuk te hna zong khi si i a rauh deuhdeuh tikah hin Pathian he an i komhnak a thuh deuhdeuh tikah hin Pathian hi an tlaihchan deuhdeuh, an dawt deuhdeuh, an ruah deuhdeuh kha si. Cucaah cun David zong nih khan zan ka ih tikah hin nangmah lawnglawng kha zan khuadei in kan ruat e, nangmah kha kan tlaihchan, cucaah cun cu nih cun him tein a ka umter ti zong in a rak timi kha a si. Pathian naih nun a ngeimi hna cu Pathian hi an duh deuhdeuh, an duh deuhdeuh. Pathian kha an dawt deuhdeuh ti kha hi hla nih hin a vun kan cawnpiakmi si ti hi tuzan lei ah thazaang kan lak cio awk ah ka vun duh ngaingaimi si. A pathumnak ahcun David nih hin hi bantukin umhar lileng, lungfak, lungkuai in a um i a thinlung cungah hnangam lonak le diriam lonak a um lio ah hin midang kha aa ruaih hrimhrim hna lo. Pathian kha Bawipa kan hlam tuk ee, ka nunnak nih an ngai ee tiin Pathian tu kha a hlam i na sinah hin thla ka cam zungzal ko lai, ka kut ka hlerh lai i na sinah hin thla ka cam zungzal ko lai. Bawipa, zeicahtiah nangmah cu a ka bawm zungzal tu kha na rak si ko ee ti kha a ti i Pathian kha a herhbaunak, a chamhbaunak, a lungretheihnak zeizong vialte kha a theihter i cuticun a nunnak chungah khan bawi ah, uktu ah, chanhtu ah aa sernak kong kha hika hin fiang tein kan hmuh khawh. I voi tampi cu minung hi ngaihchiatnak kan ton, lungrawhnak kan ton, asilo ahcun kan thinlung chung ah hnangam lonak a um, diriam lonak um, pakhat khat in mi cung lungtlin lonak zong kan ngei. Cu bantuk caan ahcun kan hawikom ṭhabik zong khi chimh kan hmang. Asilo ahcun ah ka lung a rawk tuk tiin zu le sa hna hei din hei tongh i cuticun ṭha deuh rua lai ti bantuk hna i phisin a hmangmi hna zong khi kan um ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw David nun nih a kan cawnpiakmi cu cu bantukin a thinlung cungah hnangam lonak thilrit a um tikah khan Pathian kha a auh i cu tikah cun nangmah nih cun lunglawmhnak kha na ka pek ṭhan lengmang ee ti kha David nih tette a khanmi kha a si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, nihin ni ah hin Pathian a naih pengmi zumtu kan si hi a biapi tuk. Pathian hi naih chin lengmang, naih chin lengmang, Pathian ah i bek chin lengmang hi Pathian nih a kan duhpimi si ti hi hi David nih hla a rak phuahmi nih hin a kan cawnpiakmi a si. Hebru cakuat ṭialtu nih a chimmi cu ku le ka nau hna, Pathian zamtak a duhmi thinlung ṭhalo le Pathian bochan duh lonak thinlung a ngeimi nan um sual nakhnga lo i ralring u tiah a ti. Mi tampi hi Pathian zamtak a duhmi thinlung, Pathian bochan duh lonak a ngeimi thinlung hi tampi a ngeimi kan um. Atu bantuk vawlei pumpi nih kan tonmi harnak caan a hun phak tik zongah hin Pathian lei ah i bek, Pathian sinah thlacam deuh, Pathian sinah ruahnak hal le Bawipa zeidah na kan tinhpiakmi um, zeidah na duhmi a si, Bawipa na duhnak kan chim law cu chungah cun hnangam lunglawm tein khua kan sak khawh nak lai, nangmah nih kan zaangfah ko tiin Pathian kha kan nun nih a hlam in hlam deuhdeuh le amah kha i bek deuhdeuh le amah lei ah naih deuhdeuh kha si loin Pathian tu kha kan zamtak i Pathian tu kha kan hrial i biakinn kan i pumh khawh lomi zong caan ṭha kan lak i kan duh paoh in chawhleh le tlawnlen le eidin ah kan caan hna kan hman sual si ahcun cucu Hebrew cakuat ṭialtu nih ka u le ka nau hna, Pathian zamtak a duhmi thinlung ṭhalo le Pathian bochan duh lonak thinlung a ngeimi nan um sual nakhnga lo i ralring u timi kha kanmah hi kan si cio kho men. Cucaah cun Jeim cakuat dal li caang riat ahcun Pathian cu naih u law an naih ve hna lai ti. Zekhariah dal khat caang thum ahcun ka sinah rak kir u law nan sinah ka rak kir ve ṭhan lai tiah ralkapbu bawipa nih a ti tiin a ti. Pathian nih hin zeitik ah dah ka fale ka sin an kir lai? Keimah lei ah an i bek lai maw? An harnak an ka chim lai maw? Bawmh an ka hal lai maw? Ka sinah lawmhnak bia an chim lai maw? Thangṭhat upat an ka pe lai maw? Ti hi a kan orh peng i amah lei kan hoih i amah kan i bek i amah kan auh i kan bochannak le kan tlaihchannak le kan dawtnak kha amah ah kan langhter hi Bawipa Pathian nih a rak kan hngah pengmi a rak si. Cucaah cun nihin zumtu hna kan nun ah hin Pathian a zamtakmi, Pathian a bochan lomi nun si loin Pathian a tlaihchan deuhdeuh i Pathian a naih deuhdeuh i Pathian ah aa bek deuhdeuh i Pathian kha chanhtu le bawmtu le hawi ṭha bik le bawmtu ah aa sermi kan si hi David nih hla a phuahmi nih a kan cawnpiakmi a si. Dawtmi nulepa u le nau hna, atu bantuk damlonak tlangrai ruangah Pathian biakinn thianghlim phan kho loin kan um i Pathian thangṭhat kho loin kan um i kan inn cio tein caan kan lak lio caan ah hin kanmah le kan innchungkhur khar te cio ah hin khukbil in Pathian hi naih deuhdeuh usih. Pathian hi fuh deuhdeuh usih. Pathian hi tlaihchan deuhdeuh usih. Pathian sinah i bek deuhdeuh usih. Nan harnak vialte kan harnak vialte hi Bawipa Pathian kha chim dih cikcek usih. Cuti a si ahcun Bawipa Pathian sinin a rami daihnak, lawmhnak, hnangamnak, ṭhawnnak le teinak cu kan hmuh ko lai. Pathian a naihmi nun hi zumtu ṭha hna, zultu ṭha hna an nun dakaw a si hi. Cucu David nih a kan cawnpiakmi si ti hi tuzan lei caan ah kan dihlak tein thazaang kan lak i Pathian hi kan naih chinchin kan naih chinchin i amah ah kan i bek ding hi Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.